Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík, 8 mac, 2025, Ruwazadi TV torfóttun añí amár hóboror surhí. Buzidong Township or mazé 600 ore femili ókkolóre kotole am goijjé dé hínor babute ARNC r chairman Mistar Tonkin sáb loiyóre sual juab. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onoré beci beci cúkuriya, onor kimoti thaim loiyóre intarviu ba don de hénolla buli. Onorá tó bekkúne hoi faro, fura koume zani faijjé, Buzidong Township or mazé Mog bagi 600 ore Rohingya koum ókkolóre zulum, ottiyacár, héndilla fetul dóra di mari félaiye dé kissú manúic báiyoré aiccé, aró fothó ókkol social media mazé fura duniyar mazé bairal óiye. Inor babute Arkan Rohingya National Council e hoddúr e gorí faribó hoddé hínor babute one ekkán icca fura koumoré bakkar sáte buzái dile beca beci bála óibo ze. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ze ekkán deki aijja añára hóbor faiyí, 600 manúic, iín deki ageyó faiyí, ehón deki fothó loi neli aiccé, 600 añára maa bóinain Rohingya ókkolóre deki Hoiyasirir mazé, Buzidongot Hoiyasirit ze zulum gán goijjé Arkan Army, yián deki zindigit añára forai no faijjum de jinis, ze zulum gán goijjé yiánolla añára insáf sair. Aijja deki gura fuain, bura buri, murubbi ókkol, hoicca óite miyai zuai 600 foijjonto ze zulum goijjé, yián ekkán deki historic, history mazé táibo ze Mog bagi añáráre zendilla fare endilla zor gorai faijjé, guli mari faijjé, endilla zulum ókkol goijjé. Yián Rohingya koumottú honódin no foraibó. Yián deki añára 1 bosór ageyó fúinni, ehón deki cákki ókkol loi neli aiyér. Ze cákki loi neli aiyér, iínolla hámaká añára international community re aijja yó añára statement ekkán giya goijjí, hámaká insáf sair, yiánoré sounzan sissi goríballa, independent investigation buli hoó, ICC mazé deki yiánolla case goríballa, ar duniya oinno dec ókkolor mazé Mog bagilla buli, Arkan Armylla añárattú hámaká case file gorá foribó, itaráre insáfot ana foribó, tará duniyar muúntu ze ekkán tará hókumot goittó sár, iínor mazé tará hoddúr zalem de yián, hoddúr deki itará deki uggúa koumoré zulum goijjé de yián, iín deki criminal, itará deki kúni ókkol e zulum goijjé de yiánor insáf hámaká faa foribó. Añára insáf yiánolla Arkan Rohingya National Council ottú ze lain fari, zendilla fari, ze torika beggúnolloi añára tuaiyum, court ot case gorí fari, ICC mazé evidence tuli diyaré case gorí fari, ICC ttú gorí fare fán, ar international investigation gorí fare fán. Iínolla moron ziyón añára deki hámaká gorí zaiyum. Ar duniyaye yiánor mazé no mati tái no faribó, duniyaye añára hoóijje ki government ókkol asé, diplomats ókkol asé, ar deki, ki hoó, UN or nomainda ókkol asé. Toi itaráre hoóijje no mati tákile, duniya zodi no mate dói, táile itará aró zulum ókkol goríbo. Rohingya koumottú dinottú dine zulum baribó de asé. Tálla dinottú dine zulum no baribálla, zulum tíya goráibálla duniyaittú matiya foribó, itaráre action lowa foribó. Yián óiye de Arkan Rohingya National Council e añára gorídde, añára rest no goijjúm, añára deki raite dine hámaká añárar mozlum báiyain bóinain Rohingya, ze Arkan Armyr fisalar mazé ehón duk fari, ítalla insáf faibálla, zulum tíya goráibálla, añára rest no goijjúm, añára gorí zaiyum, incáalla, añárar hók añárattú faa foribó, añárar zobinot añárattú zai fara foribó, zendilla gorá fore endilla taki, torika ókkol use gorí añárar hók faa foribó. Incáalla, añárar báiyain, bóinain, kemot asé de ítara, Arkanot asé de ítara, onorálla añára dua gorír, onorá yó insáf faibálla, ya, deki añárar decót zai faribálla, hók faibálla, añárar koumor hók zennán lager yián loi faribálla, onorá dua goró. Zendilla deki Bormar military lla añára Argentinar mazé case goijjílam, endilla deki case ókkol añára deki oinno dec ókkolor mazé Mog bagilla, Arkan Armylla añárattú gorí zaa foribó, insáf faa foribó. Endilla zulum ódde yiánor mazé duniyai sai táki no faribó. Incáalla añára kucíc gorí zaiyum, añára ham gorí zaiyum, añárar maa bóin endilla, bái endilla. Assalamu alaikum. Ji, ji, onoré beci beci cúkuriya buzái dile híyanolla buli. Añáttu ze onottún ekkán mani last question zanibolla mone hoódde, zibá Arkan Army yáni Mog bagi asé, ibáre international community ttún hoddúr mani action loi faribár zimma asé. Ar onotó añárar already tó ekkán kes kúllo ze Argentinar mazé, military government olla already warning bair goijjé, yián loi onora lak lak cúkuriya. Ya Arakan Army re international community ttún ICC, ICJ, iínottún hoddúr action goríbar e zimma asé ze, one ekkán aiccá baitá amáre buzái di faille beci beci bála óibo ze. Zendán question goijjó, yíanor mazé ehón añárattú evidence ókkol fai félair, age yó faiyí, ar ere IIMM, International Investigative Mechanism for Myanmar. Zennúa niki Bormalla, especially Rohingyare zulum goijjé de Bormar military ínolla, ze zulum ókkol goijjé, evidence ókkol, sakki, goba, sakki ókkol, habos fonna ókkol, zulum goijjé de zaga, hon zagat goijjé, aijja endilla beci ca mani ki sabut ókkol faiyé de jinis ínore collection gorér de, dola gorér de. Ítara yó faiyé, ehón añára yó fair, ínore de ki endilla zotó proof ókkol añára Allah dile, yá yó faiyí, muntu yó aró faiyúk, kucíc gorír. Toi ín faile ín zodi añára tuli di fari, tarare hámaka añára international, Argentina ze goijjí, endilla dec ekkánor court or mazé añára case gorí fariyum. Incállah añára case ín gorí zaiyum. Zeén deki añára Bormar ettór military re faijjí hoile, itarare yó no faribálla añárattú honó problem no óibo. Incállah añára gorí faijjum. Montor añárattú sóiyi endilla yá zeén faiyí photo wagaira zaga, hon zagat hodún manúic maijjí, endilla hon Arakan Armyr hon commander íbar mazé in charge accíl de. Ín ókkol añárattú tuwai luwa foribó, montor añára tuwai loi baade hámaka incállah añára zettót fair, añára taralla case gorí faijjum. Case goillé ítara deki duniyar mazé uggúa boro uggúa zalem, boro uggúa deki criminal or group uggúa hísabe duniyaye endilla dekíbo. Añárare zettót uggúa insánore endilla zulum gorí Rohingya koumore furai felaito sar, añárattú insaf faibálla ín gorí za foribó. Montor ekki time lage, yían añárattú giya gora foribó. Yíanore kessú sobor gora foribó, montor añárar insaf faibálla añárattú gorí za foribó. Duniyar mazé maincóre maincé endilla zulum gorí no fari. Duniyar mazé ehón deki insaf court ókkol asé, ínor mazé añára kucíc goillé incállah añára insaf añára faiyum. Assalamu alaikum.